Je suis rentré au pays pour moissonner la terre et, si Dieu le veut, fonder une famille. Tu veux que je me marie avec toi? C'est un peu soudain, mais d'accord. Est-ce ainsi que tu demandes ma main? Je t'aime. Je t'ai toujours aimé. Je te veux pour épouse. En un pays d'une beauté intemporelle, William Wallace était un homme de paix. Je veux rester ici avec toi. Et moi avec toi. Tu dis vouloir te tenir à l'écart des troupes? Si je peux vivre en paix, je préfère. Mais ils attaquèrent son monde. Édouard Ier dit le sec est le roi le plus cruel qui soit jamais monté sur le trône d'Angleterre. L'Écosse. Mon Écosse. Et la femme qu'il aimait. Je veux un foyer, des enfants. Cela ne vaut rien si nous ne sommes pas libres. Il doit se résoudre à la guerre. Entrez en Angleterre et dites-leur haut et fort. Dites-leur que les filles et les fils de l'Écosse sont aujourd'hui debout. Une rébellion a éclaté. Qui la mène? William Wallace. Il rallie de nouveaux volontaires dans chaque ville d'Écosse. Nous devons nous battre et mourir pour toi. Allez, debout, je ne suis pas le pain. Réunissez une dizaine de vos plus fins assassins et invitez-le à une rencontre. Majesté, Wallace est connu pour son habileté à prévenir les embuscades. Alors nous lui enverrons la future reine en la chargeant d'une prétendue mission de paix. Édouard, désirez la paix? Il l'a dit devant moi, je le jure. Dites à votre roi que William Wallace ne se soumettra jamais ni aucun Écossais aussi longtemps que je vivrai. C'est vous qui l'attend à York. Si votre majesté est assez brave pour l'affronter. Pourquoi m'aidez-vous? À cause de votre façon de me regarder. Mais où tu cours? Mettre le feu à la tête. Eh bien, on ne se sera pas fait beau pour rien. On ne peut pas battre cette armée. On le peut! Et on le fera! Ne voulez-vous pas renoncer à tout pour une chance, juste une petite chance, de montrer à nos ennemis qu'ils peuvent nous ôter la vie, mais qu'ils ne nous ôteront jamais notre liberté! Si nous vainquons, nous aurons ce que nul n'a connu avant nous. Une Écosse libre et unie. Mel Gibson. Sophie Marceau. Braveheart.